Ta koi ding na. Ta koi ta. Nang ka kan chei da wai da. Chi hi tuna kisei sei chu. No, no. Camera. Thudih a thilpha bol na min sun ngai pon. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudou jing ho. Tua huhhinga ka um, aum theina ding. Ipi kati diu ham tiu hen lang, amen. Namtin thima kon, soh a kon kipah hen. Namtin thima kon, soh a kon kipah hen. Chungnung pena Pathen loupina hihen. Ka upa u Khupthong jong chu ana chaga ahi. Molchampa ka pajampa jong mi chaga ana hi. Ka ye lai le. Tunia Lhunsah ni. Hitabang. Ka nu. Lam chap kisan an bolpi u jeh hin. Avelin. Kipana Pathen, Pathen in akipa thu kan sei. Hijeh chun tunin jong, Ita teng le, kum khat kum ni jong le, maicham i sem jing. Ei thei vang le, ei kin bu ni le kum maicham khat kisem pen le, i vai da. Ei jong ni, ni le kum ko. Na hi, ki kin hi, kum khat kum ni jene jong le, ni pan da na cham na ka na, ing ni a ki na. Ya chu, in lu ya chu, in chu, pa men sin va, maicham, in pia sa, in chu mi ke pa. Ai pi chu. Tuni ma din chu maicham sin na la. Na ni na ni. Ni kiginpi uvin tin. Chu phat masa a kan hetsah nei uvin tin. Tuin, Kikim a penna, a pute, Pu Hemthang Haokip. Ama phat chu, ama in phat man tamtah hung kilo le, hung kilo te le, pa min te. Amasapen in, hitabang nikho pha eipeh uva Pathen hatchungnung thangvahna kahin pe masapen in. Anina tunia katunu Kikim ahin, katupa u Hemin ahi. Ngailutna jal hung kalsong mi nu mi pa, namin cheh un pha jou hijong, kakipana vetsahna in nachung cheh kakhut jet lam kahin tung e. Kei hi kapa tahsa dammona anei jeh in kapa khel a hung ding ding kahi tan. Hemthang chapa Kikim hi hesoh kei ding ahi na. Tunu Kikim hi. Ahin Kikim loipa min hin tu dio ka. Kei ama hi Kikim loipa ahin, ahelou lai ho ding na. Ale, Mimin nu le pa, koi, lungset tah in hung dinpi hon kiti. Aman hi Mimin nu le pa ahin. Bana dang, kam kala pan a hung ho sui, lungset tah in hung dinpi tah in Pakai min. Benu, bepa, tucha ho. Oh, no, cha na. Kipa um e to chu. Hichu langa agam neite tao chu. Langa ho hin het kha lou, het kha lou mi tampi um ding katahsan jeh chu. Introduction tabang kahin man hin. Kakipah lheh jingin. Ani le kagang ahin. Kan sei nung, ani channa chu. Keiho hi tunia, ma henga kipa thu neocha khat kasei doh nom chu ahile. Pa hin, chule kei loinu hin. Pa, numei thum hi ana hing. Adang ho chu ahile. Numei jong peng nante, pasal jong peng nante, ahivangin. Pa, pu ti ding. Nute, apite lah a chu, kei bou hi dama ka um ahi. Ka pi nu tu to, ka in phondoh ahi. Pon la lo ka to si ho lu si yang. Pathen min nei ngaidam tia ka in phondoh nom in. Chule jet le vei a u le nao houbung ho, Mongjang lang houbung ho jong manchah neocha cha kimangcha in, amaho chunga ka kipa thu ka in phong kit in, chujongle Sijang langa houbung thil jong jang khat kila in, jet le vei a u le nao, insa inlhang a thil chubang tamtah vei ka tahsan soi Sijang. Nangho chunga kipa thu ka in phong kit e. Amen. Bol kha hung ngai lou hin. Ato ngam ngam ja kin um thei. Oi, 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 kan lo thei ni. Bol kha. Oi, Hemin nu. Abanin, inneinu, nungah Lamneikim. Na hi, inneina kum sot ta la tuna nungah tuna thau e. I love you. You. Hello. Smiling face. Oh, kat de. Zoom kan bol de. Hey, ha? kijal a, anu le masang gol ahi in. Kepu te ahi in, aloi agol ahi in, ahetsah cheng cheng u. Pa thanom a, laimun lam jotsuh kei uva. Itobang phat ho iman thei in, amasapen in Pathen thangvah in umhen lang. Bana, tuni program hi hung kikhom mipi ho ahi in, chule, a le lhanga u le nao u le pa te ho ahi in. Program u hi, nu in thusei masa ho in ban sei gam ta in, Pi le pu te ho nabonchauvin, sunpha kahin peuve. Tuni khoa hi kei houlim phat hilou hin, i u te tampi um ahin, hijongle u te ho deisahna jal a chu tuni hi nangin phat nalou ding ahi tile, aphat man chu khin na ahin, hijongle houlim kei a dinga hi, chulai khojol hi i penna hijongle, hitobang kikhop khomna phat kamanna hi amasapen hi nalai in, kaseikhel tamtah hung um ding, houlim masa ho banga chu kaseikhah hung um ding ahin. Seikhel ahung um khah le, ahoulim khah lou jeh ahi tia ini kihetthem diu ahin, kaseina a, kasei khah lai lai chu, ini kilah them diuvin Pakai min in temna kahin nei ahi. Tengle abana, tunia hi, Chirama. Highlight. Nang na chel hi bang dai ta. Chel bang dai ta. Leisi hi. Ti yang le yang na kila reu tai mo. Oh, hai sial le ke to. Nga nu te. Houlim masa tamtah, tamtah sei ta. Tuna hi, Kikim thu a ken kaga sei nom chu. Kikim hi ahung lhun lhun hin, nangho in. Tuni hin, Haokip jih nalai jongle, tin ken ka hung lhun ni aji ngai, Kipgen kani kijih pi tai. Jeh kaga seidoh nom hi. Che hi. Le, Kikim hi, nahon, jo kasei ma bang chu. Thanom hen lang, thanom hen lang, Haokip jih jongleu chu. Langa khu, phung min se su nai poi. Phung song nu lama jong hi, nu lam sum kani tu pi tai. Abana, Lunkhel nu lam a jong khu tamtah kani che tai. Ama, alanga um ba kani tu pi tai. Nu lam sa jong tampi kani ni tai. Ti kaga seidoh nom e. Ti che hi. Johan chu. Kaga seidoh nom che hi. Ilam gam hi, kin, kamanga jong kani na kha. Kamang na Umdan khu se ni, hei khu ni kipa ni khu ni, hei jouse a jong. Sia chu, tua, asei ma jouse lou, asei ta. An yen sei ta, an ti khu. Ni lo, na sa lang. Ni lo, ai na, be tha ti. Kani dan ka bol na. Loi pa to, loi pa to, loi pa na. Ni na do, ni na do. Ipi hi jong le. Ni se ni ke. Ka chanu le. Ka chapa le ka monu le. Hitabang kin bol. Lopi ta bol na. Mi vang te hung so pon te, ahin la, ama kham kham, Pathen jal a kikhom uva. Hitabang, phat pha pha lou te ho. Hitabang tang ding lou jong. Oi! Dana la. Dana ko hold. Ini ya. Ini. Pathen chu vahna Pathen ahin, i ol hom jouse jong Pathen in, insunga avahna pa, ikana imaona ima jousea, isongpi le ikopi a tong Pathen ahin. Pathen a kingai mite chu Zion molsang tobang ahi tia Sam sung ana sei bangin, atu teni jong chu hi kikoupi u ahin lang, kei keiho sanga, ei chu gasei dingin, agulpi a lum akihi in, thina themna kiti jong le, tulai khantou lou ni hin, themna khang ahitan nangho chu. Athemna khang ahitan. Ei chu minu hina, napinu hina, nanu hina, alhangpi a thusim a chu naga kihi lou ahi chu. Hiti chun Pathen hi kiti hi, thina bulpi hi ti jong hi, kichen tah a kihet ding ahin. Alouva, nangma vang kathumpi nau. Pastor pan vang nathumpi nau hihen lang, napite le naputen vang nathumpi nau hihen lang. Hijongle hiti ho chu, natoh nabol jouse Pathen loupina a, nangaichat ho jouse Pathen in imacha bolmo anei poi. Hichun Pathen a nangaichat thum le chun Pathen in nangaichat ho chu napeh ding ahi tia, napinu kin, phat chomcha houlimna neilou ding kati le chang khat chang ni seilou ding kanom poi. Hijeh chun keiman kahin sei jong hi, achaina lam jong maithei ahitan. Hijeh chun nang jong, koupi in lang, imi, Kami sei sei kipem til til sunga kanom in. Nache phat na kipu diu ahi. Mi hung lau nange. Ikim kiti le anom thei jeng ahi. Le, dingden tadi u ahi. Le, napi napu hin, nalungset mong mong hon dan ahi. Hina, council one. Almarai ti, ayon, kia tu sa on dan hin, kila ru hon lou lai hin. Nani kila hon le nangni thu, nani kila hon lou le nangni thu hin. Ala ru na ring 26. Kia sumi na pia ni. Na hon nangni thu ti hin. Bam ta khat chu, tunia, laiya, kanuiya, genthei tai tu. Nunga gulang o, tuna la sayu se nunga gulang ahi. Jong chu, Ding na sot tang tuna hi, nunga hin, na golnu, anu lam nu lam Neikim, chilhana ala tang pan ke jalin, anu le pan. Asunga yan han ham, cheng ham som kanu ma ke. Hi, apa ko me te me te bin. Amin te. Le, ani na. Gollhang Maminlen, Sijang a dinga. Le, athumna, nunga Kimneihoi. Kimneihoi jong. Bing la kati ne. Lunglhai a ha nei ji, hahsatna le boina ho hi, nitin ei um kimvel, ei panpi ding neilou bangin, lungsung a hom ji. Pakai ngaina val hi a hing jing e. Kei ding Pakai apha pen e, o kei ding apha ji e. Ka lampi jouse lang hi jongle, hiche ka hi jing, ei vel hi jing e. Ei ngailou jing ahi, o kei a. Bu hi hoi langa sim gu na ha. Bu hoi langa sim diu ham o. Ani akipan tan. Ani avang akikilungto in program a tou ding, a tou vang akikilungto pon. Anga ho jong hi an thu dinga kasol le an jo ana kinei tauvin ahi. Hane vin, hane vin. Nga ho jong, acha, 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 acha. Hane sa. Neo se hi memory ai bo. Memory lai bo. Ta vun na mo. Vun tam ta be ni si. Mounu le moupa. Nangni jeh a sa kine he. Jingkah pat a an kangol le choi vang kan ima kane ro talou. Tu an sei pi ta ki. Kei chun na. La na na sim lai a sponsor la bona la tu na sa ram ta. Ngai chi ka ya ti nan tum be an sa to. Ana ima kalunga ima um he tuni. Program, la program bol va la an neo le chom be tang lou ro ta chu. Nasa mama nge tuni. Program langa khu ka bol va an hi langa hi ka neo le. Tunia hi program hi ni ka bol ta kilou doh tan, na hethem lang. Ani na ding mun hi kilam chang mo behseh na a nom lai lai ka hol le. Amun hi mun ni dan a um doh ahi tai. Program kichai jin. Ta hi an kong so khom pha ahi in.